toruche obokong'u bono mboro ororo, abanto babere nyomba oroche, tekoba egasi, eh. Abwo onde taiyo, inche bieka ande tindi komonyara, na omwana oyio ntori komonyara komo na omoke. Tata nigo arema aria, tata nkorangeria are, mama natakeire nere obokonyi. Kobera nyomba, naki rende ngokora, embura ekero atwe nabo egontura isiko aa, nsoke isiko, onye onde taiyo okong'anora, bono okogoro gotaiyo, naki rende ngokora. Ase ekenyoro tata ekero are nka, etogotumeka ekerogo, komorusia tomoikaransie, tomosokie isiko. Mwanche morigereria Enka TV nebiobi ningokwaregania, ekero tore ase ekenyoro kia riomweri eke kegotoka ime ye sublocation ya Nyamware, eyio egotoka ime ye location ya Keumbu, eward ya Keumbu, econstituency ya Nyaribari Chache, ecounty ya Kisii, ase tore bono enka y'omogaka Nyangeri. Orora, oyio obeire nyagitari ase omwaka oyomo atari gokwana ase eng'encho yokorwara oborwaire bokorokwa estroke. Bono igo nigo are ase eyemo ye chinyagitari ime y'omochie o Nairobi. Aiga ose korigereria omwanchi omorigereria o Enka TV, ntore nomong'ina oye oyio orache gototebia amarieta, na omong'ina oye boigo nabwate omochando taigweti buya ekiagera takonyara gotara. Nakwareganirie ase echannel yaito Enka TV, erinde tomanye omogano oye ase oboime. Na kero kende ase torakonyane, tonyare koba togokonyana. Inche buna botambe nkorokwa MC Dudus. Karibu sana. Eh, omong'ina mbuya ore bwairire? Bwairire buya. Eh, kara otoyonga amarieta ao naki okorokwa? Ase amarieta ande Robina Kerubo Nyangeri. Mhm. Robina. Eh, Robina, mochando ki obwate aye omonyene torachake totaragenda ase omogaka? Nimbwate pressure, Mhm. alafu na okogoro, okogoro oko gwachaka ejoint ekaigoka. Mhm. Ejoint eye yokogoro okomo nere eigogete igo tokonyara gotara. Tindi konyara gotara. Gwatebire naende oborwaire bonde nobwate pressure. Mhm. Ndi gwachagete korwara aye? Inche, narachire nyagetari, pressure ero narachire ang'e emiaka etato iga. Okogoro kei gwachaka juzi, omwaka oria ekero narenge gwatenwa eki, nachete korwara naende nachagete koigwa ejoint. Ngachaka koigwa inyigu bororo, naenda nabatebia bang'e amariogo. Bono tori konyara gotara pi gose ekero kende nabo oko oranyore nonye kanyimbo igo onyare koba kogotarera? Kwanga pi omonto konya noro nkoratachere riria gwachaka koanga, ngatacha ngatacha gokanga pi, bono ekero nachagete gotacha inyora nkogwa. Bono chinguru chikaera pi nkori konyara. Bono notware omote riria ogotema gotara naende gwachia kwagwa. Eh tindi konyara pi. Igo bono kwabeire gokoba nyomba ase egeka keng'ana ng'aki? Ang'e omotienyi oerire. Omotienyi oerire otari konyara gotara. Nobwate wheelchair? Ekero geka abanto bakobekwa basukuma batara. Timbwati. Yaya bakomboria. Bagokobogoria. Mwanche omorigereria togokwana omong'ina Robina, tore ase enka yaye y'omogaka okorokwa Nyangeri. Oyio nere boigo otaiyo ase enka eye buna togokwana ebiro ebi, ore ase eyemo ye chinyagitari ime y'omochie o Nairobi, ase tokomanya ng'a ebill yakinire sana na yaikire eshiringi chilifu chimia isano na ibere bono buna togokwana. Na omong'ina Robina, omong'ina Robina nyagitari ki gwachire aye? Nteni eki nkoenda. Okoenda ke kera rituko gose kera engaki eng'ana naki? Bono ndakore emitinyi ebere ng'ende, mosiko ne naende omotinyi kabere. Ekero gwachiete nyagetari omochando bagotebeti norori ore? Eri twagenda, omwana oyio nare twarenge komo, bantebetie ekwere okogoro, ejoint, naende bagantebia ng'irane 26. Tariki emerongo ebere na isano na emo. Igo mbakorigete aba, kero kende eng'encho ki ogocha kwagenda ng'a ogokonya kwagenda nyagetari aa, kero kende goika toe tenweki naende koirana, ekiagera omogaka taiyo ase enka eye nyagetari akare na kero kende ntochi komanya omogano oye. Abana bakomboria, bakomboria bang'ikire igoro aria, namanya konyora egari gose mosuko nakomboa. Omwana oyo okobogoria gwateba noyo oo? Omwana omosubati ominto. Ninyaroka yane na omwana, na momura ominto naro, Eh bono. eh gichapa, mbarabwo bakorambogoria. Iga amatuko aya nabo okobera nyomba pi kwabera mpaka rituko riaera. Bono nabo nkobera gaki naki rende ngokora, eh tari kare na narwete omotinyi nakorire. Konya nabo ngosoka isiko nasibia chianga, nanya goonchoka na naisika, bono igo goika ogokanga pi. Kogoro gokanga. Mwanche omorigereria inka TV ase korigereria omong'ina oyo amagoro aye, nabo are buna iga atagete kobimba, ekiagera ekamera yane ase komoreka iga iga, nabo okorora amagoro ya omong'ina oyo Robina, buna abwate omochando. Amagoro aye nabwate omochando, iga abimbete mbari na ejoint yaye eyagoteba iga iga yangire, eywo bono ekorete ki? Ebichogete agoteba, amagoro aye nabo abimbete. Tobase kweba ng'a omogaka bwa omochie oyo, nere nigo are ime ya enyagitari eyemo ime y'omochie o Nairobi, ase agendererete konyora obogwenia na goika bono, ebili nigo yakinire na goika chiringi chilifu chimia isano na ibere. Ekero kende omong'ina gwateba omwana oyo omonyaroka akorokwa? Rose. Ekero kende ase egekaa kere ekieng'e omwanchi omorigereria ntochi komoreta Rose oyio ekiagera nere obeire gakorenda omong'ina oyo, achie gotoa omogano oyio ase enchera ya obweng'e ekiagera kero kende omong'ina nabo arasinyu kweresa amang'ana aya ase oboime. Na kero kende buna omong'ina agotomanyia omwana omosubati omwabo naro Nere tokogenda komonyagitari. nere bakogenda komonyagitari. Omong'ina goika bono amariogo nobwate ogenderete konywa? Konywa nde. Toratiga bono omochando oo ekiagera ngwateba ng'a omwana omosubati omino, na kero kende omwana omonyare kokorwa korwa ase ngocha bare batwerere ake kero kende ng'a naki babeire bakogoshughulikera. Aye naye oratware omogano omuya igoro bwa omogaka igoro ya omogaka bwa omochie oyo, omogaka wa Nyangeri. Kero kende omogaka Nyangeri naki achagete ere korwara? Ekero achagete korwara, onde bwensi tarenge aa, twarenge na na omochokoro, na akamwana aka akamura kange kanene, barenge aa chikoni. Chiarenge nsaa nane ya botuko, chi eh chiarenge nsaa nane na nusu. Chia botuko? Eh, lakini omotienyi orabete se, chiombe nchianete, nasogete isiko aro. Ekero asoka isiko agateba eng'ombe nembe egoyagani bono, nkamokania yaya. Tekogania embego. Agasoa Eyio egetanda mbotuko ere? Ee mbotuko nsaa nane. Ee chinsa isano na isatu chia botuko. Agasoa egetanda kiaye, akarara. Gento rende chiombe chimbuya chire nki bono gegochirigia chikwane. Agasoa ere akarara. Na inche bono akarara ake igo, ngacha konyora ogoaka egetanda kiane buna ogoaka rioka okoboko, akoita egetanda, nkomoboria ninki, omotugo ogwatia. Ngige gokoria, nkanyora tari gokwana, ngachia komorangeria ng'a inche komoboria ngige gokoria omobere ogokwatia, tari gokwana, nkanyora oria gamoire, ngasinywa igoro omorango oria okoenda nyomba amo aria, bono nkanyora abwate chinguru akonduta gocha inse, atagete kogocha inse, nkamobwata nkamosuguma, na oborangeti boria nkabwata nkamoura bono nkanyora iga are amache oka. Nkaminyoka nkabichoria ase echabi egesire ekia isiko naende nkamoirania, naende nkaminyoka ngaka echokoni, ngatebia ndangerie omwana onde narenge maate iga iga, kwa omwana oyo. Nkamotebia minyoka omondangerie omogaka oyo onde sokoro yaino orwarire, tindangereti kabere aro, naagete omorango nkabatebia sokoro yaino orwarire, bakaigwa nabarabwo chwa, mbacheti gosieka morango, bakaminyoka rioka, Bakaenda bakarangeria omosubati oria, nkamo nkamoa esimi nkamotebia ndangeria nyarebe na nyarebe, nkarangeria omwana onde o tata moke moino okorokwa ombui, na gichabu ominto tokamoakera esimi, bagacha na omorugi oye, nere akaenda akarigia ecousin ende ebwate epikipiki iga iga, bagacha, agantebia ri reta ango ebikoroto, nkamotebia ngomochencheria tore chianga. Okonyora oria aka oyo ekero acha akanyora tokonya komoa embeo, oria aria kamoreta are amache oka, tochia komogora tonyore gakogochia, tabwati nguru, tochia komo Bono chinguru chiare kogosukuma chiakeire? Eh chiakeire, ngatebia gicha bominto, nguru tabwati, ebikoroto, agantebia reta ebikoroto tomobekere, nkamotebia takonyara gotachana bikoroto, agantebia bono bogoria chisilipas. Nkamotebia takonyara, bakamobogoria bakamoikia inchera aria, bamobeka epikipiki igoro, akabaengera. Arabwo ekero bamobogoria bono to nkaba nkababoria nkomochencheria tore chianga bakankania chianga chia okorara mbuya chire, tiga togende nyagetari. Tokaenda nyagetari togaika Christ Marian chinsa kianda. Chinsa kianda kobogochi gokia. Ee kibogochi gokia. Ekero twaika bagakera omonyagitari tarenge omonyagitari nyanchwa aruete, agacha gocha akamopima, Nario arwete agateba ne stroke. Estroke. Tokabera abwo rende, nyagitari bakamorwaria naende gicha bagantebia minyo tiga minyoke eka, ndararora ng'igorere nye ndore nonye na eng'ombe momura ominto, ngocha nde abanyagitari batarasoa ime, nkamotebia yaya genda, agantiga rende tore nere egetanda nare egetanda, tokamanya koirana gocha, aga agacha rende agacha buna aika iga abanyagitari nabarobwo bagacha, agachaka rende korwariwa. Erio ngokwana are nyagitari? Yaya tari gokwana, yaya iga akirete buna akirete korwa iga takwaneti. Aya twabeire nyagitari, twabeire nyagitari omwaka omwaka ndoche tokonya kogora amariogo, riria omonyagitari atorikerete, omwaka oria ang'e na emetienyi etato. Omwaka na emetienyi etato? Omogaka tanya gokwana? Omotienyi o kabere, eh tanya gokwana, omoti omotienyi o kabere twachiete chiarenge chitarehe chitariki thirteen, naende nabo twagete chisimi erio botuko chigasoa Mombasa, omwana o Mombasa barenge, togaaka Nairobi, bagateba tenwe king'are, kare amominyoki Christ Marian, nabo twamobegete Christ Marian. Igo Christ Marian noo arwete akairwa Nairobi? Nairobi moiso ndachiete tari kare, tari kare achiete. Mwanche omorigereria Enka TV, tore ase enka y'omogaka Nyangeri, ase ekenyoro eke kiaria omweri kegotoka ime ye sublocation ya Nyamware, ime ye location ya Keumbu, eward ya Keumbu econstituency ya Nyaribari Bachache ecounty ya Kisii. Mogaka Nyangeri tanya gokwana ase egeka ki'omwaka oyomo na emetienyi ebere bono. Omong'ina oye Robina nigo arwarete, tari konyara gotara. Oyio noro omogano na ebicha toroche korwa ase enka eye, ekero twachire korigereria ng'a kero kende ng'aki baranyare koba bagokonyeka. Mwanche omorigereria nabo ekoba egasi sana, egurube endito ekero okonyora ng'a omogaka oria kero kende abanto babwate ogosemeria ng'a nere ogotenenia enka na koreta kende gionsi aroro ng'a taiyo, ng'a iga araire egesera ase egeka kia omwaka oyomo na goeta. Oroire arwarete ne stroke, agachakera enyagitari ya Christa Marian, bono buna togokwana, nigo are ime y'eyemo y'enyagitari ime y'omochie o Nairobi, ase agendererete kogwenigwa. Omong'ina bono igaa kero kende ekero omogaka agendererete konya kogwe konyora obogwenia, kero kende bono ng'ai nonye na ebesa ekorwa eye akogenderera konya konyorera obogweni? Ase kero kende kagancha nkare mwabegete igaa gokwegendereria. Bono eye eye eyaye twabwate, twatumeka ekahera, na abana abana bakora kende eki bagokora, basangereria bagora amariogo, batabatabire, bakorire egasi aro. Igo nakwo ogoteba ng'a goikera bono iga, ase enka eye y'omogaka Nyankeri kero kende ogosemeria bono tikoiyo ase ensemo ya ogochia kogenderera kogora amariogo, ayio aramokonye omogaka Nyankeri kero kende agenderere konyora obogwenia na koba buya. Amariogo bono nabo arabase korema toruche obokong'u bono mbororo, abanto babere nyomba oroche, tekoba egasi, eh. Egasi enkong'u. Naye noganetie amariogo. Igo gwateba ng'a omogaka goika bono tarakwana. Yaya tarakwana, taratara, tarakwana ebisa isiko onye nkonya gokorerwa ore nonye niga iga ka. Aye omonyene bono goikera bono iga, timanyeti ng'a kero kende abana mbarenge obwate? Nkianda bare. Abana kianda. Kero kende onde nare toratebe ng'a bono ore gose nkabarua iga orakonye ensemo ende gose ende iga. Ebiabo bagwekorera ebiasara biabo. Na kero kende na ebiasara buna bono oborwaire bwa corona, nabo biranyare koba bigokea. Ebiasinya, eh buna bono okoira abana esukuru, egasi enkong'u. Babwate abana, egasi enkong'u, momura omonene tabwati kende ere, iga achiete Dubai, egasi ekaera bono na Mombasa bamenyete, agachia akaagacha akanyomba kaye, namenyete. Mwanche omorigereria Enka TV, inyora ng'a nigo tore ase ekenyoro gekorokwa Riomweri eke kegotoka ime ye sublocation ya Nyamware, Eyio ere ime ye location ya Keumbwe ward ne ya Keumbwe constituency ya Nyaribari Church ecounty ya Kisii. Kero kende omong'ina Robina ujumbe eye kero kende bono ekero mogendererete konya goshughulika igaa na igaa aria koeneki ng'a kero kende nkwerwanerera more ase obogima. Inee monto nare bwerure gose kero kende koreta okoboko kwaye ase eng'encho ya okobasira nchera emo gose ende? Onde nare okorora amabera ontebia yee gochia omogure chintetera, onde ong'e eribu. Na abagaka baria bande bare gokora ebiasara komo, mbachete iga rende bakang'a 25. Elifu mia mbili na mia tano, bagateba mbache baria batararwa. Elifu mia mbili gose elifu mbili na mia tano. Obe elifu mbili na mia tano, alafu bono obongo bagantebia abande mbare ororo batararwa, mbache barwe, mbararwe, igo okoreka anga bachiretire. Eeh, oyokorora amabera onde nkorang'e are, twanda twagora bori, twanya komoroseria erongori onye konyora chintakera. Mwakanyangeria kero kende naye omong'ina emiaka erenge obwate? Inche, sitini na Oh, sitini. sitini sitini na Tobekirie ase ebesa eye yaba ya eserekari ekorwa ya obogotu? Yaya. Mwakanyangeria nabekire ase ebesa eye kero kende ya ya obogotu? Yaya tabekiri. Omwana oyio nere ochete agatebia omogambi, tabekiri. Igo morabekwe goika bono. Kero kende nonye na omo MC o Keumbu iga iga, nare naende iga ndoche ng'a more ang'e na Keumbu, kero kende omobunge naro bweka Onyaribari Chache. Ntomanyeti bono intwe gaki. Kero kende igo baranyore. Kanga naende bono, oyokoira amang'ana ayio gose omotureti, oyio bwa ekenyoro, kanga nere okoira amang'ana ayio. Igo morai taiyo ochire korabakonya aiga. Morai taiyo yaya, onde tanya gocha. Igo mwanya konyora obokonyi bonde ekero kende korwa ase barai. Ntwanya konyora onde ogotokonya yaya. Mwanya ko mwanya koira ng'o mwanya gotebia onde ng'a kero kende ng'a karatoirere ange ase amang'ana nonye na ase omogwime rep gose nonye na ase omorai onde. Gose nonya na omo MCA, mwanya gotoma onde ng'a kero kende gose monyore bokonyi boke. Ntwanya ntwanya gosaba aro, tatiga ekero chiaremire, gose ekero mbwate, naende natebia omwana oyio manya kogora amariogo aria, gose abana baria ekero batomire aria nabatebia amariogo aria naende batoma, eh nabo togokonyana igo. Okay. Na omwana oyio ekero anyorire, ogenda ogenda oreta. Ase okonya gokoimokia na kogosokia gocha isiko aa, igo nakwo ogoteba ng'a abana aba gwateba bakogosokia naende bakoirania, ekero esa gotoka ng'a kero kende nere emebere yabo teigweti buya nabo egokobera egasi egita nyomba orabere. Bono nabo nkobera nyomba, naki rende ngokora, embura ekeratwe nabo egontura isiko aa, nsoke isiko, nyonde taiyo okong'anora, bono kogoro gotaiyo, naki rende ngokora. Alright, omonche omorigereria Enka TV, tobasa kweba ng'a eye ne echannel yao namba eyemo, ekorokwa Enka TV, echannel ekogenda goika ebichichi ime komanya ng'a abanto mbokonge babwate. Abanto mbabwate emechando, onye kore buya akera Nyasaye mbuya mono ekero kende, soyia okoboko kwao konya oyomino karoche, ekiagera eyio nere enchera eyemo naye orasesenigwe. Aiga ase enka eye ya omogaka Nyangeri Simon Ororo. Noroche iga iga omong'ina oye buna arwarete, omogaka oyio goika bono tarakwana inyora bo, ase egeka kia omwaka oyomo iga na na emetienyi ebere, egasi ere enkong'u sana. Na omong'ina amoroche buna arwarete aiga, omong'ina endagera ero mbuya okoria? Nkoria enke ase eng'encho ya amariogo. Nkoria enke. Enke sana. Ee amariogo omanyete ngotioka are. Igo endagera ngoikera ende yagosinya? Nabo eransinye, gose chigo buna ching'eni chigontiokera iga na yang'isana igo. Amatunda nkonyora orare kwararia? Amatunda ee nkoracha are, nkorarinde. Mwanche omorigereria Nka TV ekero togendererete komanya mochando ki ore ase enka eye y'omogaka Nyankeri ase ekenyoro eke kiaria omweri kegotoka ime ye location ya Keumbu ase eward ya Keumbu econstituency ya Nyaribari Church ecounty ya Kisii. Ntogani bono torakwana na oyomo bwa abana b'enka eye omong'ina kwateba omwana oria akorokwa? Rose akorokwa gwateba? Rose. Rose. Oyio obeire bakobwaterana Noyo ne onde nere ecousin oyo. yaye, ne ecousin yaye ase eng'encho yokoeneki ng'a nkobogori bare omosigo oyo boikeranu. Ekero na ebibiria ngoteba ere ng'a abaibori igo okobasika naria amatuko aya aramenwe. Nabo nagani ase egeka egeke kere bosio mwanche omorigereria, torakwana torakwana na aba na abana aba b'enka eye, abwo bakonyire sana kero kende gokonya abaibori aba, ase enchera eyemo gose eyende, anene mono omong'ina Robina, oyio bono otari konyara gotara, omogaka tari aiga, iga akare Nairobi, ase agenderete konyora obogwenia. Egento bono kere iga iga, buna twarorire omosigo omonene oria ng'a ebill ya nyagetari nereo, na bado mbagendererete kogania amariogo, ayio arabasireri bagenderere konyora okogwena. Tochia ande ase egeka eke kere bosio, gochaka tore chinkwana chiaye ase eyemo na omwana Rose erio atwerere ng'a ng'aki omosigo oyo obeire ase chingaki echi chionsi. Beka omwancho omorigereria Nka TV buna nakomanyia ng'a ngokwe ngocha tore nase ensemo ya kabere y'omogano oyo ase enka eye y'omoaka Nyangeri eyio egotoka ase ekenyoro kia Riomweri ime ye sublocation ya Nyamware. Elocation neya Keumbu, eward ya Keumbu econstituency ya Nyaribari Chache. Buna nakoriera eira ase entunda eye bono, ekero ogenderete korigereria echannel yao ya Inka TV, ntagete gokoretera oyomo bwa abana bw'omong'ina Robina na omogaka Nyangeri, oyio obeire oyio bw'eng'encho mono ase enka eye kobwaterana ne ecousin yaye, ase eng'encho yokoeneki ng'a abaibori aba bonsi nko nko nkosegasegerwa bare ase enchera enkeno na ekero bagendererete korwanerera amagima abo. Naende mono omong'ina oyo ore aa, nyora omogaka gare ime y'omochie o Nairobi. Omong'ina oyo tokomanyigwa ng'a nere natakeire gokorerwa okomanwa ase ase riguko eri riaye ejoint eye yabete kegosuka. Okomanwa okwo nogwe chibesa chinyinge, goika shilingi chilifu chimia isano na ibere chibesa chia Kenya. Anyway, karibu sana omwanchi omorigereria, ekero bono totete gokora chinkwana chiemo ase eyemo, na omwana Rose, na oyo ore gati aa tobase koigwa na omong'ina Robina, oyio nere obwate omochando bw'ekerengo kia igoro. Karibu sana. Ekero toyenga amarieta ao boronge obe ng'aki okorokwa? Marieta nkorokwa Rose Kwamboka Nyangeri. Rose naye kwabeire ase enka eye kwabeire gokoba na omong'ina mama omino iga iga. Kero kende omong'ina mama omino omochando ki abwate otari kasita tata omino? Mama korwa narwete Nairobi, last year omotienyi o sita, twaberire nere gocha gocha, obeire gakoba karwate ngonya kogenda are eclinic eke gia pressure, obeire koba gakogenda gakoirana, ogenda bamoa anti date, ogenda. Agacha agaika gati kabere aa, agasoa okoigwa okogoro bobe ngokonya komoatia, baenda ororo, obaeresera. Bamoa amariogo, oirana onya konywa. Bono ekero aikerete omwaka oyo iga, omotienyi oyooo korwa oyo kabere oyo kane, agachaka koigwa obe. Ekero achaka koigwa obe tari konyara koba kagotacha, ekaba esister yane naro orenge angoira narenge eclinic Tenwek, nere bairanete nere, ase eng'encho tata narenge aa. Onde taiyo orenge ore komosurikera, ninche bieka narenge nkaa, Okay. inche nare gosurika ndigie nonye lunch, konya komoereria kende iga ataete, inche nare gotigara ake gakoenda nyagetari. Nabo bachete esista eywo yane nyagetari rituko erio bare koenda, konyora okogoro kwangire pi, tari konyara gotara, nigo are gosuka estep ake igo. Osinywe gotara, nonya na ogotenena osinywe, yabidi obwaterera nse, akaira ang'e two hours korwa korwa nkaa Yes. mpaka para. Nabo achiete iga agaika para aka agasinya pi, mwishowe bakarangeria epikipiki, ekamokoba mpaka estage, korwa estage bakanyora egari ekoenda Tenwek, ekabakoba. Korwa abwo akairana, korwa abwo akairana, nairana barwarigwa airana bado nabo aigete korwa nyagetari bado aika egari, naende bakarigia epikipiki, ekamoreta mpaka isiko aa. Korwa abwo bono bakaegwa chitariki baria koirana gochia nyagetari, bono chitariki echio chitachia koba ng'a ngoika chire, akaba buna ngosidi are. Kagogenda achii gosuka nonye na ogoesibia tari konyara, tokoimokia amache tomokobere, ekero twamokobeire, alafu bono toi twoi nonye na estool, twagenda tomobekerere aesibie. Akaba tokonya komoirera igo nabwate na omote agotachera, agotarera. Egacha egaika, bono aye onye gosuka na omotwe bono yasinyete takonyara goika ase ebafu ere esibe. Ekaba bono buna tokomobekera amache, ang'e iga iga esibe. Ekaba nabo tokonyara komokora igo, egatoka eria inche bieka nde, na omwana one naro okorokwa Joy. Abwo twarenge nabwo isiko iga iga. Bono twamoireire amache, nabo are na omote oyio oye, akonya gosuka ng'ora ng'ora, kare korwa nyomba agateba ah, takonyara goikera amokobeire amache, akam akarwa estep korwa nyomba iga agaika aa, agasuka agaika aria buna aika aria akagwa inse. Nyomba narenge konya go prepare lunch, lakini rende narenge ase namororire, narenge arenge edirisha aria noo naikaransete, ngaika komorora nkaminyoka bwango nkamobwata nkamoimokia. Namoimokia nkamokoba mpaka ase kwabegete amache, ntwairete na ekerogo, tokamoikaransa, tokamosi tokamosibia ororo alafu tokamobeka tokamoa agakora tokamoimokia tokamoikaransia esitool tokamoaka omogaso, agaota omogaso, korwa ororo tokaa agateba omogaso oyo ong'isanire ng'irani nyomba. Abwo onde taiyo, inche bieka nde tindi komonyara, na omwana oyio ntori komonyara komo na omoke. Tata nigo arema aria, tata nkorangeria are, mama natakeire nere obokonyi. Ekaba Igo ekero mama omino akorwara tata omino tararwara nere noyo areka? Tata arwarete bado noyo are getanda tari ko nonye nere tari konyara, iga agokorangeria oende ororo ase are omokonye egiya ataete. Bono tokanya gokora igo, mpaka egaikera ngakera abande baminto bare Nairobi chisemi, mama ase yaikire obeire omorwaire tari konyara nonye naende ntori komonyara. Agaikera bono akaba akarwara bono akabimba omobere bwensi, akaba bono obimbire mpaka amagoro, tari konyara gosuka nonye na ogosuka. Bono korwa abwo mpaka bono iga. Iga ase ensemo ya okomosokia na komoirania nyomba, eyio nere egasi mwabeire mogokora goika chingaki echi? Eeh bono ecousin yane nere okorokwa Frida, nere oyo ochete bono, nere tware tonya gokonyana igo mpaka bono iga. Okogera komoimokia monto oyomo tokomonyara komoimokia omosibe, gose komoimokia ase araire omoikaranse, ekazi, karaire komoonchora na egasi. Yatobereire egasi enkong'u mpaka bono iga. Omong'ina omino nki atakeire gokorerwa mbugwe nki atakeire konyora? Natakeire gokorerwa operation ya okogoro ase ejoint, eibu yaye nebete buna ne eigogete esugete, naende abanyagitari batebete ekwende eyasareke goika akorerwe operation, arusiwe, abekerwe nonye na echuma. Okay. Bono kero kende gwatebire ng'a aye ne ecousin yago, ecousin yago oywo Frida naro aa bono? Nare. Kero kende Frida oyio nabo agocha tomorore, ekiagera nere mwabeire mogosirana nere. Nere togokonyana komo. Ase engaki eye yonsi, ngocha totaramorora. Bono obokonyi motagete kero kende esa gotoka ng'a omorigereria nara chingaki buna echi otorigereretie, otagete kero kende nere korambora okoboko kwaye, nsemo ki anene motagete gokonya ase ebiro ebi? Abwo onde taiyo, inche bieka nde tindi komonyara, na omwana oyio ntori komonyara komo na omoke. Tata nigo arema aria, tata nkorangeria are, mama natakeire nere obokonyi bere, naende mono onde taiyo okwenyara. Kera omonto atete obokonyi, naende nase eside ya amariogo, na ebill eywo ya nyagetari yabeire gekoenda igoro. Onde bwensi oranyare koba gagotokonya, Nyasaye amokune, anyare koba kagotokonya. Ase mama omino iga iga kero kende ekero more nka iga iga, ensemo ende motagete motagete gokonyereria. Mono nonye na ewheelchair, ase ekenyoro tata ekero are nka, etogotumeka ekerogo, komorusia borere tomoikaransie, tomosokie isiko. Ntobwati wheelchair, na mama boigo, etogotumia ekerogo komoimokia komoikaransia. Buna ekero tokomosokia korwa tomokomokoba ekero akoenda nyagetari, etogotumeka ekerogo, komosokia korwa nyomba mpaka paara. Bono kogoteba bono iga motagete chiwheelchair ibere ase enka eye. Motagete chiwheelchair ibere ase enka eye. Eeh, onye konyara konyara gotokonya batokonye, ase ensemo ya amariogo onsi. Okay, Frida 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 ng'ai eye nare ang'e aiga? Frida eye nare ang'e. Omwanchi omorigereria tokumi ng'a nki kiaonchoreria, omong'ina Robina koreng'ana na emechando abwate embeo ya mwaka ochia korabekerwe egetambaa eke, gose kero kende ochange. Noyo ore gokwanerwa okorokwa Frida. nere oyo, nere babeire bagokonyana na Rose ase eng'encho yokoeneki ng'a omong'ina oyo ngoshughulikerwa are boronge. Egento batebire batabwati ne wheelchair. Batebire omong'ina Robina natakeire gokorerwa operation eyio eganeti chibesa chinyinge goika shilingi chilifu chimia isano na ibere. Ebill nere nyagitari yomoaka Nyangeri nere ere goetana eshilingi chi chilifu chimia isano na ibere, igo ng'a omochando nore ase enka eye goika bono. Batemire ase bakonyara, na kero kende mosani onde oria obakonyire, nabo baikeire bono aa. Ekerero kiabo nkeri ng'a kero kende korakunwe aye buna omorigereria o Enka TV, otake korambora okoboko kwao gocha ase enka eye, nabo baranyare koba bagonyora obokonyi basuke ake. Abanto mbabwate emechando sana, naki ekoera nka TV togotema goeta ase ebinyoro komanya ng'a mechando ki eye babwate. Tomanye goteba ng'a konya oyomino karoche, kera chingaki buna echi, nari baganeti ogokonywa, na borwaire monto taiyo ogwechikera ng'a boche, yaya nabo bogocha ng'encho ende yonsi, na abanyagitari nabo twegenete. na amariogo na aye chibesa. Ekero kende rosie ekero togochia gokora, timanyeti ng'a ogwateba ng'a gwaikire gwateba obokonyi motaete na ewheelchair, amariogo, ekero kende chindagera mogocha ekiagera bono omong'ina omino iga nabwate oborwaire bwa pressure, naboigo bono tari konyara gotara, chindagera nchire aganetie, tata omino omonyene nere chindagera nchire aganetie, timanyeti gose tata omino nkoragera are buya ere? Nkoragera are. But nabo akoragera ase nini, kora ere nkoragera are. Goteba ng'a tata omino tanya gokwana ase omwaka oyomo na emetienyi Tata ebere. okorire omwaka na emetienyi etato. Atanya gokwana pi. Atanya gokwana mpaka bono naende atanya gotara. Mwanche omorigereri Nka TV, nabo ere egasi enkong'u sana. Nabo ere egasi enkong'u sana, ekero tore ase enka eye ya omogaka Nyangeri na omong'ina Robina, abwo bonsi barwarete, batari konyara gotara, batari konyara gosuka nonya nake, mogaka tanya gokwana, omong'ina bono tari gosuka naende nabwate oborwaire bwa pressure, babwate okogania okonene. Ekero kende eng'ana kwacha gokwana Rose, yomoerio ase omorigereria o Enka TV neriria. Inche nare goteba inche, oyio oranyare origerereti bono iga, ase etv eye iga bono iga na onde bwensi, oyoigwete onde ng'a Nyasaye namokune, oria oranyare gokunwa ase enkoro yaye, anyare korambora okoboko kwaye, anyare gotokonya. Nabo mono onde bwensi oranyare konya gotosaberania motosaberanie bokong'u. Okay. Omong'ina omong'ina kero kende timanyeti ng'a lakini omong'ina natweresa, nkaye tonyare koba gokora. Nkaete iga eward eye ne ya Keumbu, omo MCA bwa orogongo oro, Moindi Gekanana akorokwa bono, I think that is it, Moindi Gekanana, yes, mheshimiwa. Ekero kende ekero oranyore ujumbe eye. Nyara koba gokorambora okoboko kwao gocha ase efamiri eye. Kero kende omobunge bwe constituency ya Nyaribari Church omosike Richard Tong'i Nyagaka, omo women rep bwe county ya Kisii Mama Janet Ong'era, omogabana bwe county ya Kisii omosike James Ongwae, gati ya abarai bande. Abanto mbare batagete obokonyi, kero kende ekero more oborai nabo mogotamerwa kero kende. Komorasire ensemo ensemo eyemo gose eyende, efamiri eye ng'a nabo eratware ogosemeria. Egento gekwoboa nkeri ng'a abaibori bonsi ase enka eye nigo bare ase egetanda, mbari konyara gotara. Nogosaba kwabo ng'a ekero baranyore ogokonywa nabarabwo mbaigwe buya. Naye omorigereria o Enka TV, oratwarire iyanda rinde rionsi ase eng'encho yogokonya efamiri eye, gose korigereria echannel yaito ya Enka TV, Chinchera nchiroo chi'ogocommunicate gose chi'ogokora chinkwana chi'eyemo ase eyemo, na kero kende korwa ogokonya kwao. Familia eye nabo orabase goaka mbuya mono sana. Na korwa ase ekenyoro eke kia Riomweri, eke gotoka ase esublocation ya Nyamware, elocation ya Keumbu, eward ya Keumbu boigo econstituency ya Nyaribari Church ecounty ya Kisii. Tobwati kende naende tokogenderera gokora, korende nogoteba ng'a konya oyomino karoche ase ebiro ebi. Okwo nerio okorigereria okuya ekero ogendererete korigereria echannel yaito namba eyemo ya Enka TV, ase buna botambe nkorokwa MC Dudus.